Chongbarini sal gana wngwi phairwrwgo, aswk lukurok janija chajakma thwngrwngni bodol swlaimani mangpilibo sal koroya nukjagwi tongo. Abo haino bwskangni chongbarino naharwi Gulagati Shyamnagar ADC village amchaio kaisa bodol haphaimani panda songchajakha kwrak salo. O salo BJP bodol yakarwi khung chini nukhungni khorok brwi chini voter Tipra Mothani bana romphaikha. Kwtal phainairokno lamsogwi naharkha bodolni adongrok. Aro manjakha MDC Umashankar Debbarma, MDC Ganesh Debbarma, Tipra Mothani Political Secretary Rajeshwar Debbarma, Manav Debbarma, Bisramganj Sub-Zonal Chairman Suran Debbarma, Apon Debbarma, Rakesh Debbarma khobwi kubuni tangphangrok. BJP bai koinai, tabuk bo o bai hapro dagi jaknai hai wngmano husungni aro naidi, biyang biyang na. Bari o haino man hoi dade ne to buphang phano thutai ni se naro. Husung bai de, dati sal tong sini kha sini, sari puja sini yak yak sun sini yak dagan bidai na, thangjani jagao phaidi, haike sini ni upai. Bangalore thangwi koila khoni nai hinwi samani, koila bo khona nangya, Bangalore koila bo takhe Tipra Motha phaiya, BJP o tongwi kuai chapre chumui cham hai kuk bai saka bo aro naimani, mungsa phano rijak liya, sai tongkha, ar ADC ni khoroksa ani birodhi dolni neta wngwi chong, bumung khe chongkha, samung hwnkhe ba bui si khainai. Ang oro birodhi dol tongwi tamo khainai ba? Muchung twi mungsa phano khai maya, tamo khainai ba oro? Bo hwnkhe o bui, o bari o dagijak hai dagijak mani gosiliya, aboni bagwi phaima paio. Bari o pung hapro dagimani saimani le, obo hai bo muchung liya, aboni bagwi no Hongchu Kumar tabuk kubui lama o phai, borok chwng Tipra Mothani wngwi khabai khukbai borom rok lam sogwi joto Tiprasa rok nwng je tabuk khaichimwi bubagrani logi rwmani bagwi. Aro khe manya, BJP ba sokka sap, sokka bai khe pahari Bangali kwrwi ya ble? Ha? Tamni bono khe pahari o chini beno, Bangali bono khe bono beduk le da? Tai masa kobor hai wajai tongkha, Poddo Luchon. BJP ni MDC wajai tongkha. Norok jodi thansa no jodi nai tongo hwnkhe, miya dukan khulok rwna nangmani, bebsa rok hamkamo. Bwsai tongkha ble kobor ha. Bui dukan rwnai rwna chwng bui da dukan rwnani. Borok no nwng nakos khlaikha, norok no chajak liya bui dukan bondo khaikha. Abo da Maharaj ni dos, Tipra Motha khainai ni dos da ba. Bui phalnani, nokni chehera hwnmani bui nasikni chwmali o Tripura rajyo o. Tripura rajyo o BJP ni chehera nasikni mali ang. O jaga o bui dukan khulokya, abo chini da dus ba? Ha, chini dus ya? Tai bo hinkha miya ni o jonosabha o borok kom se Tipra Motha kasu wngsai tongkha. Tai masa sauka Bikash Debbarma, Mongia kami RD block ni BAC chairman tei BJP Janajati Morcha ni vice president bo accident wng thangya doroni je tabuk chini Birendra Kishore Debbarma MLA ni gari. Abono se Tipra Motha bokhok hwnwi unuman. Tipra Motha bokhok hwnwi sachai tongo khe. Kobor se bai khe kobor haino thwino o kobor. Borok bono khlaio. Haini bagwi chwng borokno naiya, borokni uporo depend tongliya. Chwng haini bagwi chini bubagra uansukha, uansukmani pore chwng chini ha phano bakjak sitwng, chwng tong phano chini je tongmani, o jugo phano chwngno sason khlai sinai, chwngno tonglai sinai, chwngno college swnamnai, chwngno airport khlainai, chwngno business khlainai, chini ha o. Chwngno sason khlainai, chini bwsa bwtwirokno porinani daitw, chini borokno nasinai hinwi yaino bubagrani bokhorogo Greater Tripura Land phaio. Haini bagwi khajani takhuk tei bukhuksong, chwng jotono khwtwng morasani bagwi, bwkha bethwani bagwi, wak thwi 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 rok naiya kwrwnai, hei kuwai kormojak, hei achar Chaitro maso rok jakmani aro luk bwrwi, haini chwng jotono Greater Tripura Land no hamjaknai. O Greater Tripura Land ni bubagra no logi rwlaino jotono kha baksa khorang baksa khe chini ostitw narwknani bagwi ang norokno omo koino ani kisisa kok samani. Balok jori moso thai tang mungkha, mungni tang mungkha, bono moso buri khlaiwi sarwi rwma hai tabuk bongabo khe phan bong gana agok swmaliya, hai chwngma swma tong sio. A moso buri bwswk sak thangma sinai ba? Abo hai wngwi tongkha BJP ni tongmung. Borok jebabe bebohar khaiya aboni manai, aboni bagwi Tipra Mothani chini takhuk tei bukhukrokno chwng buno bunamo nangya, tornamo nangya, hamya sanamo nangya. Tamkhe chaya mano chaya no ma sanai. Sikonno ba bujugo kaham nai ba, sikonno sikon no ma sanai bile. Rangchak no kunu rukphai ni sakla, rukphai rukphai tongnai, rangchak rangchak tongnai, chini ha Bubagrano Greater Tipraland tubunai Tripura hao. 2023 o swrai swrai Tipra Mothano sorkar rwnai. Aswk jora saino ani kok borok no mwthangkha. Chini Takarjala ADC village, o jaga o chwng je khud chini tabukni BJP ni MLA borom gwnang Birendra Kishore Debbarma ni je village, o area BJP khlaiwi BJP ni bisingtwi asai tongmani, mungsa swk da khlai mano, mungsa swk da mano hinwi tongmani. Phiya ba abo bebak no borchuk borchuk tokha mwrwk bebak no bukcha wngwi thangkha. Jora bo painani kasui tongkha, tei manjaknai asa bhorsa tei mungsa phano kwrwi kha. Boni bagwi borok bandijakmang, bandijakmang, tongmang, tongmang borok tabuk khe tei tikiliya. Omo hai kheno ang tini oro phaiwi khna paikha. Tini oro sudu oro chwng tini oro 12 family ni 40 voter mankha. Sudu obo simiya. Taibo tongmani. Phiya ba tini no oro ang phai khna paimani chini borom gwnang MLA Birendra Kishore Debbarma bo wak tok bo rwnai, norokno rwnai hwnwi kasui narwgwi, borokno tei dolno rwkhe teibo kwbangma tongmani. Phiya ba ang tini o kokno sana muchungo, je borokno nwng nini o party no jodi hamjayawi salbwswk bandiwi tongnai. Sara Tripura o jotto Tiprasa tabuk thansa wngwi jotto Bubagrani je Greater Tipraland no support khaiwi, haikhe Tiprasani je permanent solution thansa no naisigwi jotto phai tongthani nwng salbwswk omo hai khe bandi tongmanai. Omoni bagwi ang uansukgo bo bandi tonjaknai jinis ya, borokni khao hamjakmung tong hwnkhe nwng jeswk phano hwnkhe nwng obo khe narwgwi maya. Boni bagwi tini chwng oro je borok sal kolokma no BJP khlai tong phano tini Tipra Motha phaimani bagwi belai khe borokno chwng kha bai, kha kaham bai, kha kuphur bai borokno lamsogo. Chwng borokno kunu dino nwng ulo phai swkang phai chwng omo hai khe chini oroni jara je chini leader tongnai rok borokno kunu dino chwng omo hai kwrwngya, chini Maharaj omo hai kwrwngya. Aboni bagwi chwng borokno kaham khlaiwi borokno chwng naikolwi twi tongnai. Jemon kwcham jemon je tabuk manthai tongmani bo hai soman bagwino jodi manna hwnkhe borokno chwng soman bagwino chwng raknai. O jaga ro chini kunu dino bo chwng tongnai. Tai tini no press meet ang tei kisa sana naimani. Je miya Khumulwngni jotono saimano chini National President BJP ni JP Nadda phaimani. Khumulwngo jotono saimankha norok media norokno tang aro bo nukjak media ni bisingtwi bwswk jani borok phaikhe norokno saimano abo to chwng sanani kwrwi. Tar mane somoyer opekha matro. Somoyer opekha matro. Taibo tangwi tangwi somoyer opekha hwnkhe miya kwbangma bororok je BJP no kok sil, mane Tipra Motha no kok silchawi kwbangma je BJP ni leader rok sai tongmani. Obo Tipra Motha rok kunu kebengmung kwrwi kasma kwrwi chwng naio, chwng naio JP Nadda ADC o phaikhe chwng bono welcome khaio, welcome khaiwi ADC ni tongmung chamung chini bigra khangra jotto chwng aro jotto bono phunukna bagwi chwng welcome se khaio. Phiya abono birodhi khaiwi Khumulwng amchaini jara je khoroksa khoroknwi neta hinwi tongnai rok abono tangwi BJP no, BJP ni president no lamsokmani sajak rok kwbangma kok. Aboni bisingtwi aro continue Rampodo bai tabuk chini MP Reboti daily guri tongo, saimano chwng. Borok je dugan rwnai rok bongni kha hamjakya, borokno khwnana muchungjakya, abo to chwng khaiya. Chwng Tipra Motha khaidi aro kebo khaiya bwle. Sir, abono teisa borok sao bwla sa norok sokri sikri khai Tipra Mothani bisingtwi dugan sokchai rinai, bani nok swbai rinai, hai hinwi norok kasuwi ya kwnwi se abo hai bazar rok bondo nukjago hwnwi dukmani hatai rok hai hinwi. Jodi kasuwini tongkha hwnkhe phainai rok je phainai rok bahai khe phaikha. Bahai khe phaikha kasuini tongkha hwnkhe o village ni borok rok khe aro khe Tipra Motha kwrwi borok no kasu karon kasui narwk mankha bwle. Tipra Motha rok kunu kebengmung kwrwi kasumung kwrwi. Taibo nono ang sade je meeting phaitani accident wngmani Tipra Motha no gari swbai hwnmani khna khna norok Bikash Debbarma tamo sakha BJP ni jonojati ni vice president tamo jani puso tongo hwnmani. Borok gari accident wngma poito kasui swbai hwnkhe swbai kha hwnkhe o gari rok ma thangnai. Tabuk paharo Tipra Motha ni mojbut tongo, chwng aboni bagwi chwng naio. Hamjakmung bai se tubunani sikiri sokro totally chwng Tipra Motha bad rwkha, chwng Tipra Motha obo hai tubui chini Maharaj kunu din dagya. Maharaj chwngno continue bujagwi onek kisu bujagwi chini leader rokno prottekta thaio, prottekta chini block district ni leader rokno bujagwi kunu problem nai JP Nadda phaiwi Tiprasani bagwi mungsa chwkta kok salangna hwnwi chwng uansukmani. Oboni bagwi matro somoi rok kha. Somoi paikha, BJP bo paisinai, matro tabuk jodi election, jodi village committee election wngkha hwnkhe, chwng bina protidwandwi o jaga chwng kwplai wng chwng abo nischit to chini bubagrani phan, bubagrani hamjakmung, bwswk chini dophano, chini borokno phwrwngwi. To wngno hwnwi thangma se, ban khungsa sama bo maya. Motwi mungsa sani bo maya hwnkhe chwng bo jaga tongwi hamya ba. Chwng Tripura ha naio hwnkhe ha no naisinai. Chwng ang dabi hwnma se sanliya ta. He diba, ang ta omo jotono no ang bwkha rwui ang habaikha. Nokni oro elakani wngkha MLA Birendra Kishore ni thani norok tabuksa porjonto kunu dabi daba rok manmani omo rok to tong. Kwrwi, kusupung kwrwi. Kusupung kwrwi. Ang naikha ban khungsa rwdi. Bini ban se kuwakjaknai kiri pho. Hwnkhe ang bahai khe mansinai. Ha? Hwnkhe ba ang bisi bai talangwi khurwi man bwle kisa khlai khe ba ang khurya. Ani khetono ban khuna bini ban tola o. Masa maya hwnkhe ang tamo wng konai ba. Ang bo hai wngwi tini jin nangwi bwkhano waisano khulugwi ang oro habai tini. Bujak habai. Bisi to, chini raja no. Agio khe BJP o tongmani. BJP o thangkha. Ha, mana hwnwi no chwngbo asa, kaisa asa tong bwle, parani tongma ba. Raja swng nugwi tongma se bo raja hai nukjakya. Hwnkhe ba ang bo tini khe thangnai tini no. So so saisinai hwnwi ang bo bwkhano se khe ekdom khulugwi phaisokha. Ha, ang jotono no tabuk jotono no mwkhang nugwi ani bwkha ekdom swrai swrai. Ang tabuk di japhang thangthung, di japhang thung, ani ang ekdom chiri khogwini bokti kari ang mankha. Ang bwkha tabuk khe ba chwng ha narwk sinai na narwk sinai. Ha, tai dabi no snaliya bin thin se chwng maliya hwnkhe ba. Bo raja se tongma se, maya hwnkhe se ang tei nai sinai, oro naiya. Nangkhe him sinai ta, thwi, thwi khe paikha. Nini mung tamo? Bisalakhi. Bisalakhi Debbarma. Ya, kaisa pot tongmani, Krista Purmuk ni hwnwi kaisa pot tongsa. Ang ani yago card tongo. Hai phano ang bumung Bijoy Debbarma. Ang 3 nong ward ni. Abai ang Gulagati. Gulagati. Khetani te. Tam jwngjal nangwi nwng Tipra Motha o ma phaikha? Ang da? Ang to kunu jwngjal nangya, ang Tipra Motha hamjaknai phaio, tai BJP no ang chajakliya. Tamoni bagwi hamai joto no se chini ha sano, chwng hani nangmani bagwi se ang oro ang bo sana nangnai. Chini joto takhuk bukhuk rok saka phaidi, chwng joto sanlai sinai hano. Chwng manthai manli ta hanyani. Chwng kwthang tongsak ha se nango. Chwng o ha nangna bai chwng Tipra Motha.